Jude has sin amach Coiseachd aunan operain. Shot far a fel misisiw ffwrach yn draste, agus has sin adol Coiseachd son Coiseachd son Britain a ha siawt yn gain Iomadachd. Wel cain acid, sin yn prosiect aci, agus sin bierle Iomadachd diversity. Okay, so fel sy'n ffeicyn yn o bwle, ha tor postere, a ha a brian mi ein lwach awn yn behyn dŵr. Sy'n y cilch ag awn yn bierle Black Lives Matter, agus ha isacin awn yn class 3, yw fel y hwle behe cwt yma chanela gydriffer, dre yn da a hyd i'r do knachgen ha sy'n hwle cwt yma. Enish ha mi ein creu o Mexico, agus ha erich burritos, tacos, nachos, or written plastic. Okay, ha mi ein bw enish, agus fel sy'n ffeicyn, na braticyn a ha Susan sy'n, ha sy'n ffeicyn y ffôl, y fed a ha Gerard Esgial, ha sy'n ffeicyn Alba, agus ha sy'n ffeicyn Romania. Agus ha mi ysmyrchyn gyfel yn bw sio, y rich rwtyn o y dwychyn sy'n. Enish, ha mi ein bw Albanese, siaw, Scotland's Bothy. Agus ha tor rydyn Albanese y rich an sy bw sio. Okay, siaw enish, sawn ein Thai massage a ha mi. Agus awn yn gaelig fi sy'n y grad suahig boig y son massage. Okay, enish, sawn ein siach tea a ha mi. Agus charomi kinchach ko asava bubble tea. A hwrmi a siach Google agus sawn a Taiwan a ha bubble tea. Fel isak of J hawn yn bubble tea? Man a hel, cwrw siach Google agus bis bacon jalavan. Okay, enish, hwrmi Starbucks agus ha sy'n eiclish guma bria siaw. Hw bria sa han y unyakin sy'n. She eiclish Catholic a hawn. Agus sy'n toglach guma art a hae. Siaw, eiclish eile. Na fel bria. Enish, ha sy'n chopsticks noodle bar, agus ha the rich bie roshina. Agus ma ha sy'n ffeicyn yn ffacol sy'n, ha gra halal, agus ha yn ffacol sy'n, I gael chi fiol soritje, fiol, je hawn yn fiol. Sy'n meat, agus sy'n fiol soritje hawn son dynia a ha lenten yn crechu Islam. Okay, enish, ha sy'n Sean sy'n eiclish son Jehovah's Witnesses. Ha sy'n ffeicyn, sy'n enyam yn eiclish o Kingdom Hall. Agus ma'n ac elw brif bierle ha casgior sgas ha servition awn yn Mandarin, awn yn Polish, agus awn yn bierle kucho. Yn Turchin rad ha barber o yn Turk, agus eich terf ille yn rad ha sy'n ffeicyn KB o yn Turk kucho. Siaw sio, eich yn terf ha yn KB o Thailand, agus eich yn terf ille ha fed Asian am. Sy'n y gael eich Indian. Siaw, KB Asian. Okay, class 3, ha mi jesal eich yn Coiseachd ac ymynish, ha mi affarach yn rwtbeg ski, hwnig sy'n tor Iomadachd fiag operein nach dy hwnig. Hwnig sy'n B, hwnig sy'n eiclishin, hwnig sy'n grwykere, hwnig sy'n bwtjen, fo fiag yn tel. Okay, ha mi yn dochus gyn bi spors ac yn na Coiseachd yn acaf se. Cheery! That was fit. Chai sy'n fiag yn tel, J. Coulterin, Caning, nio crechuin a chiisydd sy'n corsnach acaf se. We went all the way around the world. What languages, cultures, or religions will you see in your community?
Go out for a walk in your community and see what you can see. Have fun!